Umnumzana Alan Winde uthi kuza kumiliselwa imiqathango engqingqwa kweli phondo ukunqanda amanani akhulayo olosuleleko intsholongwane yeCorona. Isixeko saseKapa yeyona ndawo apho ikhula ngamandla lentsholongwane. Kwiveki ephelileyo anyuke ngomyinge we-52% amanani abantu abathe bosuleleka yile ntsholongwane kweli phondo. You've got to start planning your life a little bit differently, plan those end-of-year functions. We ask businesses, please, you need to be responsible. Your business doesn't need to be that spreader. Ukanti kwenziwa amalinge okuqinisekisa ukuba amashishini akachaphazeleki njengokuba ekhula nje kwakho lamanani. Kungoku nje isixeko saseKapa sele siqalile ukufudusa abo bathengisa ezitalatweni sabasa kwindawo yokupaka imoto ekufutshane. Because our stand wasn't like this before. It was busy, kind of collapse. So we built it over for safety for us and for the customers. Isixeko sithi ngabathengisi basesitalatweni abangama-24 abaza kufuduselwa kule ndawo. We doing it in the best interest of not only the traders' lives but also the clients and the people moving through that particular area. Ukanti umphathiswa wezimali kweli phondo umnumzana David Maynier uvakalise ukuba isebe lakhe likulungele ukuqubisana nokunwenwa kwale ntsholongwane kweli phondo.